بين الجميع وصار شأن المؤمنين والآخرة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم الفاتحة. Pada surat Al-Baqarah ayat yang ke-256. Surat Al-Baqarah 256, Allah Subhanahu wa taala beritahukan bahwasanya tiada paksaan di dalam agama. Setelah dalam ayat yang lalu Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang keagungan Allah, Zat yang Maha Hidup dan Maha Mengetahui, dan Maha Tinggi dan Maha Agung. Allah memberitahukan bahwasanya agama yang diturunkan olehnya kepada untuk manusia melalui para nabi adalah agama itu adalah tidak mempunyai paksaan. Apa makna paksaan di dalam agama? Adakah seseorang itu bila mana disuruh untuk mentaati ajaran agama, untuk salat, untuk berpuasa, untuk zakat, untuk haji, dia tak mahu untuk buat? Apa alasannya? La ikraha fid din. Tak ada paksaan dalam agama. Aku nak salat, aku nak solat, aku punya pasal. Adakah itu makna la ikraha fid din, tidak ada paksaan di dalam agama? Kita kalau dalam contoh yang mudah untuk kita paham, anak-anak kita bila mana kita suruh belajar dia, kita paksa untuk belajar, tak boleh tidur, tak boleh main, tak boleh mengikuti, disuruh belajar. Adakah bermakna kita memaksa kepada anak kita untuk melakukan perkara yang dia tak mahu untuk melakukannya? Adakah bermakna kepaksaan itu adalah paksaan yang positif ataukah paksaan yang negatif? Kalau kita paksa anak kita untuk belajar, walaupun anak itu tak nak belajar, karena arti dipaksa, ikrah itu memaksa adalah seseorang itu disuruh untuk buat satu benda yang dia tak nak buat atau yang dia tak suka nak buat. Tetapi bukan bermakna paksaan di dalam agama mempunyai makna yang seperti tadi secara amnya, tidak. Tapi artinya adalah melakukan satu perkara yang dia tak suka kerana dia
pandangnya adalah tidak ada kebaikan menurut dia, tetapi hakikatnya adalah mempunyai kebaikan bagi orang yang berpikiran waras. Maka dalam hal ini paksaan bukan paksaan yang dilarang, bukan paksaan yang negatif, tapi paksaan yang positif. Seorang yang sakit, dia tak nak minum obat pahit. Seorang yang sakit, itu diabetes, dia nak makan gula banyak, tertarik dengan dia punya gula suhu. Kalau kita tak bagi, kita paksa dia untuk tak minum. Paksaan ini untuk seseorang itu tidak minum minuman atau makanan yang mempunyai kadar gula yang tinggi kepada orang yang bermasalah sakit itu, kita paksa dia untuk tidak minum atau tidak makan, bermakna untuk kebaikan orang yang kita paksa tadi. Seorang yang sakit tak nak minum obat, kita paksa minum obat. Anak kecil tak nak minum obat, entah pahit atau apa rasanya, kita paksa juga minum obat untuk kesembuhan anak itu. Bermakna paksaan ini adalah paksaan yang positif. Tiada paksaan di dalam agama yang bukan mempunyai makna artinya hari ini boleh beragama Kristen atau esok beragama Islam, lusa beragama entah apa. Lala, kita mesti ada kita paham dua perkara dalam masalah la ikraha fid din. Tidak ada paksaan di dalam beragama dan tiada paksaan di dalam melakukan tuntutan agama. Saya akan bahas dua perkara. Paksaan di dalam beragama dengan paksaan di dalam melakukan tuntutan agama. Di dalam beragama memang tiada paksaan seseorang untuk beragama apa yang ia yakini, sebab agama Islam dianuti, diyakini bukan karena dipaksa seseorang untuk meyakini kepada agama Islam, karena agama ini bukan ingin diyakini oleh orang secara terpaksa, karena agama ini adalah agama fitrah, agama yang mengajak akal untuk berpikir. Sementara kalau seseorang dipaksa itu bercanggah dengan fitrah, dengan naluri, dengan akal. Ini bercanggah dengan tuntutan agama. Agama Islam mengajak akal, fitrah, hati untuk memahami kebenaran agama, sehingga seseorang yang masuk dalam agama itu dengan agama Islam, dia tahu agama yang dia yakini itu adalah agama yang benar. Tapi kalau orang mengeluh kepada agama Islam disebabkan oleh kerana dipaksa, tak ada yang memaksa, dia keluar daripada Islam. Dia akan merosakkan image Islam dengan keluarnya orang daripada agama Islam. Padahal ayat ini ketika turun adalah turun kepada beberapa orang, anak-anak orang Ansar yang ibunya pernah bernazar sebelum datangnya Islam, kalau lahir anak, maka anak itu akan dijadikan sebagai beragama Yahudi ataupun beragama Kristen, sehingga anak-anak yang lahir itu berada pada perkampungan kaum Yahudi. Sehingga ketika baginda Rasulullah mengusir Yahudi Bani An-Nadir, maka didapati di dalam perkampungan itu anak-anak orang Ansar yang lahir pada waktu itu ibunya bernazar untuk dijadikan agama Yahudi ataupun disusukan kepada perempuan-perempuan Yahudi, sehingga menjadi anak angkat kepada mereka. Maka ketika mereka Yahudi Bani An-Nadir diusir oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang-orang Ansar melihat, ini anak-anak kami, ini adalah keluarga kami, kita mesti paksa mereka untuk ikut kepada agama kami, yang agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika report kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, turun firman Allah dari Quran, jadi tidak ada paksaan di dalam agama. Kamu boleh tawarkan kepada mereka, tetapi nak paksa mereka untuk meluk kepada agama Islam, tidak. Satu orang sahabat Nabi datang kepada baginda Rasulullah yang mempunyai dua orang anak yang sudah beragama Kristen. Maka orang tuanya datang kepada Rasulullah ini memaksa kedua anaknya untuk meluk kepada agama Islam. Maka turun firman Allah Subhanahu wa taala, la ikraha fid din, tak ada paksaan di dalam agama.
paksaan ataupun dengan kekuatan pedang. Kita dengar ramai musuh-musuh Islam ketika ingin merosakkan image al-Islam mengatakan bahwasanya Islam ini adalah agama yang kasar, agama yang keras, agama yang tersebar dengan pedang. Kalau kita tengok dalam sejarah, yang menyebarkan agama dengan perang, dengan keras dan pedang, dengan paksaan itu siapa? Adakah Islam seperti mereka dakwah? Ataukah agama mereka sendiri yang mendakwa kita bahwasanya agama Islam tersebar dengan pedang? Kita kalau tengok lahirnya Islam itu daripada beberapa gelintir orang yang memerangi, yang menindas, yang ingin membunuh kepada Islam. Siapa? Orang bukan Islam. Apa pasal Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu sampai berhijrah daripada Mekah ke Madinah karena dianggap keselamatannya? Apa pasal Ibu Ammar bin Yasir itu dibunuh karena memeluk agama Islam yang melakukan pembunuhan orang bukan Islam? Agama Kristen ketika berkuasa di zaman Konstantin, setelah memeluk agama Kristen, awalnya Konstantin dia beragama menyembah kepada berhala. Di zaman sembahan berhala, mereka orang-orang Kristen yang memeluk kepada agama Kristen dipaksa agar supaya berubah agama kepada agama sembahan berhala sampai mereka dibunuh, diseksa sebelum dibunuh. Konstantin setelah menjadi daripada beragama berhala lalu memeluk kepada agama Kristen, menjadi Kristen, melakukan benda yang sama dilakukan oleh raja-raja Romawi dahulu yang memaksa orang Kristen untuk menyembah kepada berhala dengan diseksa sampai dibunuh. Konstantin ketika memeluk kepada agama Kristen memaksa orang lain yang tidak beragama Kristen dengan dipaksa dan dibunuh. Ini sejarah mencatat demikian, sejarah yang memaksa agamanya, memaksa orang lain untuk mengikut kepada agama mereka dengan pembunuhan, dengan kasar. Tapi Islam la ikraha fid din, tak ada paksaan di dalam agama karena agama ini adalah agama yang boleh diterima oleh akal, agama yang boleh diterima oleh hati. Oleh hal dikatakan qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Setelah memberitahukan tak ada paksaan di dalam agama, sebab apa? Jelas yang mana yang hak, yang mana yang batil, yang mana jalan yang benar, yang mana jalan yang menghancurkan. Dilihat kamu sendiri nak pilih yang mana. Qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Allah memberikan illah. Kenapa tak ada paksaan di dalam agama? Disebabkan oleh kerana yang hak dan yang batil jelas. Agama yang benar dan agama yang salah jelas. Ini apa itu paksaan di dalam beragama. Ialah paksaan di dalam beragama. Al-Islam tidak pernah memaksa orang lain untuk memeluk kepada agama Islam. Orang-orang yang beragama Kristen ataupun Yahudi hidup tentram di dalam naungan pemerintahan Islam hanya dengan membayar jizyah, membayar riba, membayar teks. Itu pula tak boleh dikatakan kita paksa orang untuk bayar teks, karena kaum muslimin pun bayar zakat. Teks yang diambil itu adalah untuk kemaslahatan semua rakyat. Lalu kalau begitu yang menyebarkan agama dengan kekerasan dan pedang itu Islam atau bukan? Kalau Kristen Yahudi boleh hidup sama hanya membayar teks sahaja untuk kepentingan mereka sendiri. Di dalam hidup di bawah naungan Islam, mereka hidup dalam keadaan aman dan tentram, tidak dipaksa mereka untuk memeluk kepada agama Islam. Salahuddin Al-Ayyubi ketika berperang salah seorang atau ramai daripada tentaranya yang ikut adalah daripada golongan Kristen yang diperangi orang Kristen, sebab mendapati hak mereka ketika hidup di bawah naungan Salahuddin Al-Ayyubi. Wahakad la ikraha fid din, tak ada paksaan di dalam beragama. Tetapi ini bukan secara mutlak. Kalau begitu kita atau orang-orang yang sudah beragama Islam kemudian nak keluar daripada Islam, usaha nanti masuk balik dalam Islam, ini akan masuk kepada pembahasan yang kedua, yaitu pembahasan tentang paksaan di dalam mentaati tuntutan Islam. Yang tadi saya bahas
tuntutan di dalam beragama atau paksaan di dalam beragama? Tak ada paksaan di dalam beragama. Tapi adakah paksaan di dalam mentaati perintah agama? Yang ada paksaan di situ. Paksaan yang saya maksudkan adalah paksaan seperti anak yang tak mau minum obat yang sakit tadi. Mesti dipaksa. Tak boleh orang nak mengatakan dia beragama Islam, lepas itu tak minum arak. Kalau ditegur kenapa minum arak, la ikraha fid din. Tak ada paksaan di dalam agama. Di dalam beragama tak ada paksaan. Di dalam mentaati tuntutan agama kamu dipaksa. Karena perbuatan kamu dengan kamu beragama Islam, kamu mewarnai warna Islam dengan perbuatan kamu, maka kamu tak boleh minum arak. Tidak ada beza di situ antara orang bebas atau tak ada paksaan di dalam beragama dengan tiada paksaan di dalam mentaati permintaan dan tuntutan agama. Yang paksaan itu ada di dalam seseorang yang sudah beragama, tuntutan agama mesti dibuat. Tak nak dibuat, dipaksa supaya dia buat. Sebab dia sudah mentaati, dia sudah masuk di dalam agama Islam, dia wajib untuk melakukan apa saja yang telah diajarkan atau ditetapkan di dalam agama Islam. Tak usah jauh-jauh. Kita di mana-mana negara, di Malaysia sini pun ada undang-undang. Bolehkah seseorang itu masuk daripada mana-mana negeri tak pakai paspor terus datang pergi Malaysia? Pasal apa? Ini bumi milik Allah. Macam mana bumi milik Allah? Ya memang milik Allah, tapi masing-masing negeri ada punya undang-undang. Orang naik kereta masuk ke Malaysia, aturannya apa itu? Kalau orang nak mendahului daripada kanan, dia nak daripada kiri. Dengan alasan tidak paksaan untuk lalu kanan dan kiri. Undang-undangnya itu ditetapkan di dalam Malaysia, mungkin tidak di tempat lain, atau mungkin tempat lain boleh mendahului daripada kiri. Dan paksaan yang tidak ada di dalam beragama, tapi bukan di dalam menuruti tuntutan agama. Paham tu? Tidak, la ikraha fid din. Tiada paksaan di dalam agama, maknanya di dalam beragama. Tetapi dalam tuntutan agama Islam, maka wajib dia mentaati kepada tuntutan agama. Di antara tuntutan agama, orang yang dah masuk Islam tak boleh keluar Islam. Yang nak masuk kepada Islam tak boleh keluar daripada Islam. Kalau dia keluar daripada Islam dengan alasan la ikraha fid din, tiada tuntutan di dalam agama bagi mereka yang belum Islam untuk masuk kepada Islam, tidak dipaksa. Tapi yang sudah beragama Islam nak keluar daripada Islam dan masuk area Islam, ada undang-undangnya sendiri, tak boleh keluar. Itu undang-undang kita. Bukan dengan alasan tiada paksaan dia akan buat apa saja dengan dalilkan tiada paksaan di dalam agama. Yang dah masuk tak boleh keluar, itu undang-undang tetap di dalam Islam. Bagi mereka yang belum Islam, tiada paksaan bagi mereka untuk keluar kepada agama Islam. Tapi yang dah masuk mesti tunduk dan patuh kepada undang-undang Islam. Ini makna la ikraha fid din. Apa sebab tiada paksaan di dalam agama? Hatta bayyana ar-rusydu minal ghayy. Jalan hidayah jelas, jalan yang dia menghancurkan, membinasakan pun jelas. Oleh karena jelasnya agama, itu tak ada paksaan. Inilah yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa yakfur bil-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Barang siapa yang kufur kepada at-taghut, syaitan, dan dia punya tentera atau dia punya pengikut-pengikutnya, wa yu'min billah, dan beriman kepada Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Dia telah berpegang teguh kepada tali yang kuat. Istamsaka dia berbeda dengan tamassaka. Istamsaka itu al-mujahadah alal maski, berusaha, berupaya, bermujahadah untuk berpegang kepada tali Allah. Dia tak cukup dengan hanya memegang, tapi bermujahadah untuk memegang tali Allah.
Sebab kalau hanya memegang sahaja, atau akan mengganggu supaya orang itu melepaskan genggamannya kepada tali Allah. Tapi kalau istansaka, dia berusaha memegang dengan erat, pegangannya itu akan kuat, dan tagut syaitan ini adalah bilangan mengganggu juga, dia tak akan terlepas sebab genggamannya itu adalah kuat. Allah suruh untuk berpegang kepada tali Allah, bukan berpegang, tapi berpegang dengan kuat. Sebab disuruh berpegang dengan kuat, arus yang berusaha untuk melepaskan genggaman itu juga kuat. Kalau kita tak berpegang kuat, kita boleh terlepas dengan ikut arus syaitan yang mengganggu kepada orang-orang berpegang kepada tali Allah. Dan bismillah, wallahu sami'un alim. Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Allah itu wali. Apa makna wali? Wali artinya al-qarib, yang dekat. Oleh sebab itu bila disebut wali Allah, artinya orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala adalah orang-orang yang pertama akan mendapat pertolongan dan bantuan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab kita kalau dalam keadaan memerlukan pertolongan, kita akan menyeru atau meminta pertolongan kepada orang yang paling hampir dengan kita. Orang yang paling hampir dengan kita itu adalah waliya, yakni orang yang berhampiran, yang dekat dengan kita. Bila mana kita memerlukan kepada pertolongan, maka kita akan meminta pertolongan kepada yang paling hampir dengan kita. Allah itu wali yang paling dekat, bukan kepada semua orang, hanya kepada orang-orang yang beriman sahaja. Waliyul ladzina amanu. Allah itu dekat kepada orang-orang yang beriman. Akan diseru pertama oleh orang-orang yang beriman, dialah pertama yang akan menolong kepada orang-orang yang beriman. Allahu waliyul ladzina amanu. Bentuk pertolongannya yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur, akan mengeluarkan mereka daripada adh-dhulumat. Adh-dhulumat, kegelapan. Mengeluarkan mereka daripada kegelapan ilan nur, pada cahaya. Tentunya ini adalah daripada kufur kepada Islam, daripada batil kepada al-haq. Islam al-haq umpama nur, umpama cahaya, umpama usul. Seseorang itu bila mana berjalan dalam gelap, dia tak tahu apa yang dia pijak dan arahnya dia pergi ke mana. Tapi kalau dia guna lampu suluh, dia boleh menyinari mana-mana tempat yang ada di hadapan. Mereka boleh tahu jalan ke mana dia akan pergi. Di bawah dia boleh tahu apa yang dia pijak. Kanan dan kiri dia boleh tahu apa saja yang berada di sekelilingnya. Ini orang yang beriman diberi nur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, cahaya untuk membezakan yang hak dan yang batil. Perjalanannya itu perjalanan ala basirah, terang jalan yang ia lalui, berbeza dengan orang berjalan dalam keadaan kegelapan. Walihada Islam itu adalah agama tiada paksaan, supaya orang yang dia beragama Islam tahu agama yang dia anuti itu agama yang jelas, hak, dan dia berjalan atas lampu yang begitu terang. Walihada perlunya orang-orang memahami tentang Islam bukan hanya nama, tapi ajarannya dihayati supaya perjalanannya dalam beragama Islam dia tahu ini agama yang benar. Tidak mudah sedikit isu dimunculkan daripada orang-orang orientalis atau musuh-musuh Islam. Betul juga. Masalah warisan dikatakan kalau dahulu perempuan tak bekerja, sekarang bekerja semua. Kalau begitu bagi sama warisan, betul juga. Dulu perempuan mana ada bekerja? Betul kepala otak kau. Belajar dulu itu Islam, kenapa dibezakan laki-laki dengan perempuan dalam warisan. Jangan mudah membetulkan satu isu dimunculkan, mudah kita nak betulkan. Di dalam masalah hijab, itu adalah merupakan satu paksaan kepada seorang wanita untuk memakai yang mereka ikhlas atau tak sesuai pakai begitu. Sebahagian orang kita pun muslimat sudah terpengaruh dengan isu itu, dengan kononnya adalah kebebasan.
Islam dibawa itu untuk menyempitkan kebebasan, yang mana dia atau Islam itu agama pertama yang membebaskan wanita daripada cengkraman kejahilan orang-orang jahiliyah. Bukankah menuruti budaya Barat yang sekarang ini dengan menampilkan wanita-wanita yang berbagai cara penampilan mereka, bukankah lebih